Nyob zoo rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nyob li hmo no kuj yog tias npaj tau ua ntu peb yog Tub Tshaj Lij lawm ces yuav muab los piav rau peb noog na. Txawm noog tau li cas los lawm thov nej rub lub siab ntev los noog thiab yom. Txawm tias tham tsis zoo noog los nej rub lub siab ntev los noog kom laug caij laug nyoog thiab lub caij lub nyoog nws txhob ntev ntev thiab seb puas daws tau nej txoj kev nyuaj siab nyuaj ntsws thiab na. Ua ntej no peb los noog tau yom. Thaum es me tub Tshaj Lij nws mus pab tau lub zos uas muaj tus yawm txiv txawj tso dab ntawd tag lawm ces nws thiaj li mus rau tod ces nws thiaj li mus pom li hais ntawd. Thaum nws mus nyob rau hauv lawm ib niam txiv phim nyuj vais liab nrob ntawd los nws kuj ntshai ntshai thiab nws kuj tsis muaj cuab kav los thab los ua li cas lawm. Thaum no tus yawm txiv ntawd nkawd txawm sib tham sib tham ces me tub Tshaj Lij thiaj li hais rau tus yawm txiv ntawd tias, ua, tus yawm txiv, ua li es ib niam txiv phim nyuj vais liab nrob es koj hais ntawd, yus yuav ua li cas nws thiaj li tuaj? Tus yawm txiv ntawd thiaj tias, me tub, koj yog tus neeg muaj txuj thiab tshaj lij, koj tuaj lawm nws yuav tsis los, tiam sis mas yog koj mus lawm ces nws yeej yuav tsum rov qab los xwb. Thaum no ces tus yawg Tshaj Lij los yog tub Tshaj Lij no nws thiaj paub kiag tias, o, yuav ua li cas lawm. Ces nws thiaj hais rau tus yawm txiv hais tias, yawm txiv, koj ua siab ntev tos na, kuv yuav mus rau lub zos sab tod kuv mam li los. Tiam sis mas qhov tias nws yuav muab tus yawm txiv ntawd cuab ob tug phim nyuj vais ntawd es nws thiaj li los tua tau ob tug phim nyuj vais ntawd xwb. Tus yawm txiv tias, me tub, yog koj mus no ua zoo saib na, tiam sis mas koj mus lawm ces tshuav kuv xwb ces kuv yuav tsis tau luag, yog koj rov qab los kuv tseem muaj sia nyob no ces ntshe wb thiaj tau sib pom, koj rov qab los kuv tsis muaj sia nyob lawm no ces ua zoo saib koj tus kheej na. Ces tus tub Tshaj Lij txawm hais tias, tus yawm txiv, koj txhob ntshai thiab txhob txhawj, muaj kuv nyob ntawm no, kuv yeej tsis pub kom koj ua li cas li. Thaum no me tub Tshaj Lij txawm npaj zoj zeeg mus lawm na, ces nws txawm tuaj mus lawm. Ces ob niam txiv phim nyuj vais no nws paub hais tias me tub Tshaj Lij tuaj mus lawm ces rau qhov nws ntse kawg tiam sis mas nws twb tsis ntse npaum me tub Tshaj Lij na. Me tub Tshaj Lij yog Yawm Saub ntuj tso los xwb ces nws txhua tsav txhua yam nws paub tag lawm. Thaum no ob tug phim nyuj vais ntawd txawm npaj hais tias yuav los muab tus yawm txiv ntawd ntxuav no ntag na. Tiam sis mas me tub Tshaj Lij nws tsuas yog mus nyob tim ntug zos xwb, rau qhov nws yog ib tug neeg muaj txuj ces ob niam txiv phim nyuj vais ntawd ua li cas los nws yeej paub tag. Thaum no tus niam mas nws nyob twj ywm xwb, tus txiv ces nws yog ib tug neeg laij tau heev, nws thiaj paub hlo hais tias tub Tshaj Lij pais lawm ces ntshe yuav tau zoo mus muab tus yawm txiv ntawd ntxuav, nws thiaj li los rau hauv zos. Thaum no tus tub Tshaj Lij nws thiaj li peb ntau taw ua av dees daws xwb ces nws txawm ya plaws tim ntug zos los lawm. Thaum nws los txog ces nws tau los muab tus phim nyuj vais ntawd tua, tiam sis mas nws tua tsis raug tus phim nyuj vais thiab tub Tshaj Lij nkawd sib ntaus sib ntaus ua xob mas tua tej teg nqis nkuav puag nram tej qab zog xwb. Nkawd sib ntaus sib ntaus sib ntaus ib chim ces nkawd sib ntaus txog nram es qab zog muaj ib lub zeeg tiaj ces me tub Tshaj Lij txawm siv nws cov hwj huaj ua mus cam rau tus phim nyuj vais ntawd lawm. Thaum no nws tau muab tus phim nyuj vais ntawd tua tuag lawm na, nws muab tua tuag lawm ces thaum no nws siv nws cov hwj huaj los yees ua tus phim nyuj vais ntawd seb puas khwm li tus phim nyuj vais. Ua thaum nws yees tas no ua khwm kawg li. Thaum no ces nws thiaj muab tus phim nyuj vais ntawd txiav tes txiav taw, muab ib co pav ua ib pob ib pob, ces nws muab pav ua ob plaub pawg na, nws muab txiav ua ob yav tiam sis mas nws muab phua ua ob sab txiav ua plaub pawg ces nws txawm muab lub taub hau coj faus rau pem qaum zos, ho muab yav kua taw coj faus rau puag nram qab zos. Thaum no ua rau kom es nws ob lub cev txhob los sib txuas tau lawm, yog koj tsis ua li no ces nws yuav los sib txuas tau yom. Thaum no ces me tub Tshaj Lij thiaj yees tau ua tus niam phim nyuj vais ntawd, Ces nws thiaj li nkag tib niag khawv khaj khawv khaj ho nrob liab ploog los rau tim tus niam phim nyuj vais na lauj. Ces tus niam phim nyuj vais nws txawm hais tias, Au, koj txiv, koj twb los lawm los? Ua li koj mus es no puas tau tus nyuj tid los rau wb ntxuag cawv cawv na no. Ces Tub Tshaj Lij txawm tias, Aw, los lawm mas koj niam, tau kawg tus nyuj tid, nqa tau los rau wb ntxuag cawv kawg, kuv los rau wb mam muab ntxuag cawv os. Thaum no ces me Tub Tshaj Lij txawm mus txog ntawm tus niam phim nyuj vais na, nws tsis hais dab tsi ntau na, nws cia li, thaum niam phim nyuj vais nws tsis nco qab faj li os. Tub Tshaj Lij ob ntaug taw xwb cas ua thaum no tus niam phim nyuj vais seb ho tsis yog tus phim nyuj vais os, yog tib yawg tus niag yawg Tshaj Lij ntawd xwb ces ua niam phim nyuj vais txawm ua heev heev tom tuaj ces nkawd sib ntaus sib ntaus sib ntaus ib chim ntev loo, ntaus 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 ib chim ces niag yawg Tshaj Lij tuaj hauv qab ib pliag, niag phim nyuj vais nws tuaj saum toj ib pliag, ib pliag ces niag phim nyuj vais ho tuaj hauv qab ib pliag ces yawg Paj Lwj, yawg Tshaj Lij nws ho tuaj saum toj. Ces thaum no ces ntaus ntaus ua ib ntsis ces niag poj niam phim nyuj vais ntawd na ib yam es ntshai nws zog tag lawm thiab los cas. Thaum no ces Tub Tshaj Lij cia li muab nws pav tau khi los khi ntxeev ris qaib cia ces me Tub Tshaj Lij ua ib lub hwj huaj coj mus tib teb rau tus phim nyuj vais ntawd taub hau xwb ces tus phim nyuj vais, uas tus niam phim nyuj vais ntawd tuag lawm thiab na. Ces nws txawm rov qab muab txiav thiab nws txiav ib yav tus txiv thiab yom. Thaum no nws muab lub taub hau coj faus rau sab tim ntug zos, muab sab kua taw coj faus rau tim ntug zos sab tim no, rau qhov nws faus ua ntawd kom nws ua tus maim qhaub lig, tus txiv ua tuaj nrad rau pem, tus niam tuaj tim no rau tod kom es sib txuas txhob tau lawm. Thaum no nws tau pab ntau lub zos ntawd lawm ces nws thiaj li tawm ntawd mus lawm na. Nws tawm ntawd mus lawm ces tus yawm txiv ntawd thiaj li tau zoo nyob thiab nws thiaj kom tus yawm txiv ntawd mus hu cov kwv tij neej tsa uas nyob rau lub zos ntawd rov qab los nyob rau hauv. Ces tus yawm txiv thiaj tau mus hais lawv rov qab los nyob rau hauv tas lawm, lub zos ntawd thiaj li nyob tau kaj siab lug. Ces thaum no me tub Tshaj Lij nws pab tau lub zos ntawd lawm, nws thiaj li rov qab taug kev tuaj mus dua lawm na. Thaum nws taug kev tuaj mus, mus txog tom ib lub niag zos thiab, lub zos ntawd los nws kuj tsis loj thiab, nws kuj muaj li tsib yim rau yim xwb. Nws muaj ib khub niam txiv, thaum nkawd sib yuav, nkawd yeej sib hlub heev, tiam sis mas yuav tau los ces o, cas tsis muaj me nyuam li lauj, tsis muaj me nyuam li ces nkawd sib ceg sib ceg sib ceg ces tus txiv txawm tau muab tus niam ntaus me ntsis no mas ces tus niam txawm tau khiav mus rau tom neej tsa lawm. Thaum no me tub Tshaj Lij nws mus txog hauv lub zos hauv, ces nws mus pom ib niam txiv ntawd nkawd txawm muaj li ntawd, ces nws nug tau lub paus lub ntsis tag ces tus poj niam khiav ntawd na, tus txiv thiaj li hais tias, Ob, txiv hlob, koj tuaj ntawm no los? No ces me tub Tshaj Lij tias, Aw, kuv tuaj ntawm no. Yog muaj dab tsi cas niam ntxawm neb ho tsis nyob ua ke lawm na? Tus me tub ntawd nws thiaj li hais tias, Ob, txiv hlob, nws tsis muaj dab tsi, tiam sis mas koj niam ntxawm wb sib yuav los tau ntev xyoo lawm wb tsis muaj me nyuam li, ces wb txawm sib cav ob peb los ces kuv txawm muab nws ntaus, kuv txawm tau muab nws ntaus ib teg ces nws txawm khiav mus lawm xwb no ces tus tub Tshaj Lij thiaj tias, Ob, me tub, yog li ko no ces txhob txhawj, kuv mam li nrog koj mus hais kom tau koj tus poj niam rov qab los rau koj nawb. Thaum no ces tus me tub ntawd thiaj li txhos caug ntua thov tub Tshaj Lij ces tub Tshaj Lij thiaj nrog mus. Thaum tub Tshaj Lij mus txog ces tub Tshaj Lij tau hais rau nws tus poj niam hais tias, Tus me niam ntxawm, thov koj rov qab mus nrog tus me kwv ntawd nyob mog. Koj tsis mus es neb lub neej yuav xaus li cas? Txawm koj rov qab los nrog niam tais lawv nyob ua no los yeej zoo zoo kawg lawm, tiam sis mas thaum koj tsis muaj mob muaj nkeeg ces luag kuj hlub hlub koj, thaum koj muaj mob muaj nkeeg ces tsuas yog koj tus txij nkawm xwb thiaj los, thiaj txav los tau koj, thiab thiaj txav tau ze koj yuav los tu koj. Koj niam koj txiv lawv tsuas yog yug koj los nyob rau ntawd kom muaj tub muaj ntxhais muaj vauv xwb, lawv seb tsis tau koj txog hnub laus na. Thiab koj ua zoo xav, yog ob peb hnub koj mus tau tus es nws tsis hlub koj ib yam es tus me kwv no, es neb lub neej yuav xaus li cas, koj yuav nco tus me kwv no mus txog thaum twg mam li tag koj lub neej thiab koj thiaj ua tau ib siab. Nws yeej hlub koj kawg tiam sis mas tsuas yog sib cav me ntsis me ntsis npau tau sib npau taws thiab tau ntaus zaum puav lawm los koj thov koj rov qab mus nrog tus kwv no nyob mog. Ces tus niam ntxawm ntawd nws kuj xav xav thiab lais, nws kuj tias ub tej zaum ntshe muaj tiag li thiab. Thiab tus yawg Tshaj Lij no nws txawm hais ntxiv hais tias, koj yuav tsum xav hais tias koj nyob ua no yog thaum twg koj muaj ib tug me nyuam lawm, neb yuav muab neb lub neej sib cais ua no, me nyuam ntshaw ntshaw txiv lub xub ntiag thiab ntshaw ntshaw niam lub xub ntiag. Nws ntshaw ua muaj tus zoo txiv los puag, nws ntshaw muaj tus zoo niam los hlub, es koj rov qab mus nrog tus me kwv no nyob mog. Thaum no ces kuj hais tau lawm thiab ntag lais. Thaum no kuj yog tias tau kiag nws tus poj niam los lawm ces nws txawm tias, koj niam, los kuv mam tsis ntaus koj lawm, wb mam li nrhiav neeb nrhiav tshuaj kho kom wb muaj me nyuam es kuv mam li tsis ntaus koj lawm os. Los ces tus yawg Tshaj Lij nws txawm ua, thaum no nws yog tub qaum ntuj xwb, nws muaj muaj hwj huaj ces nws txawm thau tau ib taub tshuaj hwj huaj, yog tshuaj haus kom yus muaj me nyuam no na, rau tus txiv haus thiab muaj ib taub yog taub niam rau tus niam haus. Nkawd haus tag ces tus yawg Tshaj Lij ntawd mas yeej nrog nkawd nyob ntev heev thiab os, nws yeej nyob tau ib hlis nkaus thiab yom. Nkawd haus tag tau ib hlis xwb cas tus niam tsis coj khaub ncaws lawm, tus niam txawm nro zaub nro mov thiab me ntsis dhuav zaub dhuav mov lawm yom. Thaum no ces tus yawg Tshaj Lij paub tau tias, o, tus niam ntxawm no nws yeej cev xeeb tub lawm. Ces tus me tub no txawm zoo zoo siab ces txawm tias, o, ua koj tsaug lauj txiv hlob, yog tsis muaj koj ntshe kuv lub neej yuav xaus li cas, muaj koj es kuv lub neej thiaj li tsheej. Kuv ua koj tsaug na, koj tus txiaj ntsig los kuv yuav ris, ho koj tus txiaj ntsha los kuv yuav nqa mus txog hnub laus xwb hos tus me txiv hlob. Ces tus yawg Tshaj Lij txawm tias, tsis ua cas me tub, kuv tsuas yog tuaj pab teb pab chaw xwb, kuv twb pab tau koj li no lawm ces kuv yuav mus lawm na. Ces tus yawg Tshaj Lij txawm mus lawm, nws txawm tau taug kev tuaj mus lawm na, nws pab teb pab chaw ces thaum no ces nws tsis nco qab faj lawm ces xeev laus lawv twb tso lawv cov niam tub txib tuaj nyas nws ntau zaus ces nws tsuas paub tias nws pab teb pab chaw tsis nco qab faj ces thaum no xeev laus cov tub txib txawm muab nws ntes laib lawm na. Muab nws ntes laib lawm ces thiaj muab nws coj mus pav rau puag pem ib lub hauv tsua kom nws qhia seb nws niam nws muab tso twg lawm. Lawv yuav muab tua tab sis ib yam ntshe nws yog tus phaj ej ces nws tsis tau tuag na yom, nws yog tus cawm seej ces ntuj tsis pub nws tuag ces lawv tua tsis laib thiab, lawv tsis cuab kav tua thiab. Lawv tau muab khi ces lawv tau noog nws heev heev tias nws niam nyob qhov twg no na. Noj qab nyob zoo thiab ua tsaug ntau. Txoj me dab neeg no nws kuj ntev tsawv thiab yom, ces kuj yog tias muab tham los xaus tso tseg ua ntu peb li no. Lwm lub caij nyoog kuv muab tau kuv mam li muab coj los tham rau nej sawv daws txhua leej txhua tus mloog dua na, ua tsaug ntau.